yenyumba isiko yenyumba chiria chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiria chia mache inyoranga chirangie chiga nigo chiri kurwase chiria chiri guririke iriria gatigati gwikariguri ria bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganie bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale ya watagete nigo kwa yenyora gwikira no tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyueranga ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Wairewe na ndo mwancho murigire Getembe TV. Karibu sana ase EKEONGA CHINSA IKOMI chabona maragoba na nekero turabwatira ne reveni nyaboke kurwase umuntu wa webimanyerero nkorokwa MATILDAH OBAIGWA na gochaka EKEONGA nigobono ya mateye mukurwase wodi yabokire iwe gotoka emeye bunge ya North Omugirango ya mate yo mugaka Richard Oyaro bono yanyarire gucengira magega yo konyora ugosira kurwa ase abarai ao magega ya okwanekerwa buna nigo yabirike wetera amakongo amanene ane mono ubutaka ububwabire bukubwatirania enkeyo umugaka Oyaro nigo abwate abana goika 10 yomo nabo igo nabachukuru abono bagotebekana babire bakomenya ase nyombe yemo ngano nyeno konyora endagera yabire egetiro ase bare kolene bono nigoba wakambia ase ishimiwa kose oyoro mujumbe onote mugirango umusike Josh Nyamuko asoko ne kyabona onyale koba okubasira ane muno asoko bagachira enyomba nabo igokoliira yochako ne kyabona mbanyole endagira bakolia ubutaka mbwata ono kibwati bulimo bwatu bulimo bakego ono ubo kogera kwa ya nyari kana no konyora kwane gokomwa ono uti wika na bingo bete yo mondo soko ogena wane kibogo kia miambi bende barage ka chikoiba ako emyaka mingi omanyereire obokongu abana bwata abana gagira tiyo nora abana munabali noni kenye ndingwenyara kangana nyabonkonye bokonyi boke kwende kero twarale abantu mwakire abwenta sirwe entu akirinya sambia mona sobali wala musire kubwa mono mno mwempia moya mwatsarasini mokonye na ndage
Ntwabe kenyuro tumusindise soko asitokonyara tumwagachere era amenye muna bantu bana na kangombe na nyora anya guchunia sabati kura babwate nyumwa bara bandi bali nsali mande Jene community health promoter yo mwaka inji nje moteneta se moyo batena wakiro mweshimiwa Josh Nyamuko MP itongambi yamono asenge ncha mukonyira mabati agache linda abana bayamete na abana bonsi binyomba eyemo egera rusi abana nyomba nyara abana se bakobera mbi yamono naende tokotebunde bwensi abarayi baito gwanzira omugafana omagwimenere po omoseneta akienkiye ebwate emichando none ndagira bakonyora sobokongu ondora abakonya anyare ko bakonya none ndagira na abana banyore chianga bakobera anyore tamangana kuwe ekenyoro gya kebobora arenge no mochano sana otebana tigacha sire family na mabati sarasi gimawata na ndina ko mo request because kuna gorigire condition erega enyombe ye ere na ndaba konya mangane empowerment na bana onye ngombe yemo lindo mugako kuna bumuroche gaki era nyora mabere abana abanya konyora ona guti anda abakene yamono naindi onsia semugonya muchumbe Nyamuko nabwatu mukisana boja store kubwa mono mnaomba litwarolera akonyire endera gutukuibungana ntwa tokonye nakonye kubwa mono mwako yo store egere tunyo kumwira neri bia mono ande ntogende kumusira chinga chionse mwancho murigirire nigo bono abaremi betu gukurase county ya Kisii banyare kuburirwa basokie tugo yabo anene muno chombe ebimoni na boigo chisese erinde chinyare kubetwa esindani eyora chigo chitanga kurase amaroire buna bono ase chombe chiratangwe kurase oburoire obumanyakanite buna lumpy skin disease omanyagitari otomire kose okora abo barenge kobeta chisindani rituko ria rero nigo bono anyare goteba eyo nigo erabe enchirengia yo gutanga etugo kurase amaroire ayo ako yebwaterania na boigo nonya mwanya bantu banyare konyora una nigo bamenyete bugima borobye botari kwambukirwa amaroire netugo yabo inche igongoro kwa Dr. Ogachi James umunyagitari korwese county yaito nyagitari gwe etugo korwa county ya Kisii rero namatukairire na yagucha ntobwate okubwenia wichiombe ese toko batokorwa echanjo egutanga oborwaire obutokuruka nga lumpy skin disease obubogusariri sangwa korwari chiombe chiararanse abaremi abange babere bagosiri chiombe wetera ese oborwaire obwo bwa lumpy skin disease obukoria chiombe chioka asetu igaiga rero tore asakuru kwa ngebate asemo ya bonchari ase abanyagitari bande basangerekanire para ase bituo gaiga soko konya barimi baito asoko baera chiombe chiabo echanje yiga egento yakogera tokora igo no gutanga oborwaire ekara to gutanga oborwaire igekoba raisi gose igegokonya omuremi gutatumia chibasi nyinge asoko bwenia emefugo kayarwarire kiara kere ngombe yarwarire igegutaka chibasi nyinge kwaigwa mariogo naende nsachinde ngombe yaigwa mariogo muremi wakana chibesa naende yabakegukwa oido siasara igo ugutanga totogotabia bareminga ekara tubugate chi campaign kamejiga cyo gutanga marwaire tigabaremi bareta chombe cyabo rinde batange asogo chikorwa siasara kera marwaire achi ntobe tokogendera na campaign korwa kera ensemo ye county ito ya Kisii rinde to ene kinga kero yomo kera ensemo ye county ito ya Kisii yanyorire chanje ye kiagera amariogo au chichancho au ebenese ebintu tokurukanga etugo ekurukwanga pets ose ebibusi nechisese na byo kubeta tole
esindani egotanga egento tokorukanga burwaire bwa ekebengi erinde ekeburwaire bukabwachire bwarire emifugo naende twabeire tokorora chisese kwambuka chire chiombe ekero chiachiromire twarore chiombe chinyingi esensemo yaito ya Gusii chikobwata oburwaire bwa ekebengi bono igo togochanja mono chisese ase ogotanga gosoera oborwaire obwocha ase chinka chiaito korwa ase chisese ekero chiaromirwe emenyama ende gose ekero chiarire emenyama ende eyorosana eratoboke bwata oborwaire oboigo. Igo bono abaremi baito egento nkobatengeringa kabe mokoreta kiara mariogo serikali yaito ya county ya Gusii yagorire naro tonyabwate abaremi baito inwe egasi ino nokoreta emifugo yaino ekero twatebire ng'a tumera nase ensemo eyende yonsi ete emifugo tuchanje mwancho murigirira nakorwo ase serikali enene nigo bono omurai bwense omosike William Ruto anyare kumwarigania omurai bwense ya Buganda ase amagacho a State House rituko ria rero ekiro bono banyare gutwara egeikaro nabo igogosanga amange aria barachikoba bagokora erio kwenekia buna bagendereire goting'ia obwamate obuya obu bwabere bwokwenekiwa egatie CHINSA gaibere ase amatuko aerire. My deliberations with President Museveni spanned an extensive range of bilateral, regional, and continental priorities. We reaffirmed our united stance on closer collaboration in key sectors such as infrastructure, trade, energy, security, and regional integration. Our cooperation in these areas aims to catalyze economic development, foster people-to-people ties, and ensure that our engagements translate into tangible benefits for the peoples of our two countries. We are united in our commitment to deepening bilateral cooperation and delivering shared prosperity for our citizens, while also working together towards a stronger and more integrated region. Mwancho murigirira chinga kiechecho murai bwense ya Buganda omosike Museveni nigo bono nere anyara gusanga ekerengereri kiae anamono nekiro abasae ba Gen Z aiga sensi ya Kenya babiri bakorobekana nabo igokororekana kwamiriria serikali ase ekero nekiro ababuri banyara gusanga ebirengereri byabo enjira serikali ranyare koba obukoreri borobia anamono ase amangana kiochumi nabo igo batike koba unanigo bakoyamiriri ase chingaki chonse. And you young people, when I see people doing all sorts of things, arguing and so on, I wait to hear for the content. What are they arguing about? I find they are talking about small things. But the big thing is modern economies are built on production of goods and services. The more goods and services you produce, especially industrially, in agriculture and so on, the wealthier you are. But when you produce goods and services, the next question is, who buys what you produce? So the issue of the producers and the consumers is at the center of a modern economy. So therefore, when you see people, leaders, whatever they are, just talking about all other things, this one, why are you not talking about the market? Nani atanunua bidhaa zako? If you don't answer that and you say you're a leader, then there are serious issues. So therefore, here I can see that we are waking up to talk about the market of East Africa, the market of Africa. Because if we don't do that, the future is very bleak.
Nabaigo mwancho murigireria aritukoria rero ni gobono serikali enene yanyare kubwatoka amachiko ayora chiko kora emirimo ase amatuko arebosio anemono ukurwania amariogo yogotindi gose ebinyogo biribitancheri aiga ase ense ya Kenya. Muwaziri bobolende boime omoske Kipchumba Murkomen kagosanga chingaki chege karekyo ni gobono anyara goteba buna abateneneri babanyanyimbo naboigo abagambi bande bonsi bali barache kubwateranirwa ase ugotubirira ebikorwa byobonia ebinyowe biga naboigo amariogo yogotindia nigo barache gotigwa emirimo nande mbachiko gambigwa korengana nerichiko. So we have to work. We are going to sack people. We have started sacking them, and they will go to court. Any chief, any police officer, any OCS whose jurisdiction is a drug haven will be dealt with according to the law. They will not be transferred. They will be removed from service. Those who are committing these acts will also be prosecuted accordingly. Therefore, I'm very happy with this renewed energy, and our plan is to ensure that there is enhanced intelligence-led enforcement that is targeting particular areas. And we have also established, thanks to Jukwaa Usalama, that drugs are more prevalent around colleges and universities. So areas that have, we have colleges and universities will now be our areas of focus, and we must work together to make sure that we deal with so towns like, as I said, towns like all the county headquarters. If you go to Kitale, for example, they may not have a university, but they have Kitale Polytechnic with 16,000 students, and then other colleges around there. Eldoret is an area of new target because of the enhanced number of students there. Kisumu, of course, Nairobi, Mombasa, and other towns become, they are targeted, especially because young people around there. And this is something we must do together for the sake of our children and for the sake of our future. Secondly, on community engagement and administration, our administrative structures are the bedrock of our government. Our national government administration officers work closely with the people and understand the local dynamics of substance abuse. I'm happy to know that the policy reinforces their role in public awareness campaigns, community-based prevention initiatives, and identification of at-risk individuals and areas. We will empower our administrators with the necessary training and resources to lead community dialogue, establish local multi-sectoral committees, and engage stakeholders in implementation of various. Mwancho murigiria wikira bono ngukura EKEONGA CHINSA IKOMI cha bono maragoba kolende ikora CHINSA ibere na boga CHINSA inye charero maragoba no chokonyanyora ayona enda mange asinjira ingikirano okigima narachi koreto asore na mukate enoko koroso mono bimanyerero nere ven nyaboke kora studio ya kabere to kubatera nere Kevin Ongeri nchengro kwa Matilda OBAIGWA yaligani kigima ase umorobele wekerorano bono rachi koreto asore nere onkorgo. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatu uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati enda usialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiria amabati aiga ntobwate team Getembe
abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao unabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwata Dumarang ayuari aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM ni babwate lifestyle ayuago tena Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yo akomenya segeka ayo gucanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya ouru superstores yego toka se enyumba ya ouru complex imiyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trasete namba chabo 0111 161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase CHINSA mu buno savings loans obosemi bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali CHINSA chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere ogusira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikumpane ao abarikire abaritayire basibaliensemo ya pension boigo abonchereria Ibotani na Wakenya pamoja sako iyo nyore obukoreri ubuya ase CHINSA muna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon muna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boigochi advance loans boigon korantura muri kibesa ase uri kose mobile payments kabe oyomo Wakenya pamoja sako wego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusongo kahawa house daraja moja asipara ya Kisii sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu ya www.kenyapamojasako.com Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga CEO wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya Wakenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigo kwa savings wonko bakira bia isoko chara Wakenya Pamoja Sako ne financial institution yao tobwate branch chito IKOMI na inya chire within gusi wanahintu tora rogo konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase Sako na gosegwa ase sake ese walibatara join please njubwango mo join tukini esako yeito agusi yeito esa magenda Wakenya Pamoja you our concern. Inter Father Godfrey